Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan un felis anochi, bon bini den nos programa Bonochi Kòrsou. Nos tin awe un programa manera kostumber sumamente interesante. Interesante i mi ta haña nesesario alabes pa nos tende di e mas resiente update ku nos por haña di loke ta e transishon di e servisio di kuido den nos komunidat di Hospital Santa Elisabeth pa CMC. Nos tin hunto ku nos señor Clifton Wallé, kende ta e persona enkargá ku komunikashon di hospital i kisas ta importante pa nos tende di dje en relashon a diferente komentario ku ta surgi den e komunidat tambe pa nos komunidat por ta trankil. Sin duda ku un dje lugánan ku pa nos ta di sumo importansia, tin masha hopi lugá importante na Kòrsou, pero hospital e ta algo ku ta krea un preokupashon serka hende. I promé ku e transishon tuma lugá, promé ku e mudansa, ta tin masha hopi komentario i i m'a yega di bisa ku ami ta tin e plaser i i e oportunidat di kana dor di un invitashon di señor Wallé i i mi por a mira kosnan ku bo tabata tende riba kaya, kosnan kompletamente otro di loke ami por a mira aden. Ya, sin duda ku por tin kosnan ku no a bai despues di tantu kambio, tantu problema ku no a bai manera nan tabata ferwagt, pero semper tin un espasio pa pa koregí loke kisas no por a bai bon i mi ta kere ku tin mas kos di elogiá ku di kritiká di tur loke ta e asunto di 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 apertura di hospital. No tin duda ku si tin manera nos a yega inkluso di kombersá ku e mesun señor Wallé den un programa anterior, si tin kosnan ku mester investigá, si tin kosnan laga tin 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 organismonan kada un ku su tarea pa hasié. Pero e echo ku nos awor nos a kuminsá mas kuminsá tende ku e hospital ta muchu grandi, ku dikon nos ta tin mester di un hospital asina grandi, ku no tin sèn pa paga e anyhow mil i un kos ku ya ta pone nos pensa ku kiko realmente ta loke nos ta desea. Ta p'esei awe nos ta bai kombersá ku nos invitado señor Clifton Wallé. Señor Wallé bo nochi, bon bini, danki pa aseptá nos invitashon den un momento ku mi sa ku ainda hopi trabou pa hasi. Sigur sigur, danki pa e invitashon señor Gruber, bo nochi Kòrsou. Un placer pa ta akinan pa duna informacion corecto tocante di Curaçao Medical Center. Primeramente, señor Wallé, eh, laga nos bai for di e, e inicio di e operacion te dia djawe. E, e mudanza con, con a, mi ta kere cu de mudanza ta pasado, ta pasado, laga nos wak awe cu mañan, pero no ta nada malo si nos ta en berdad evalua un tiki cu a bai cu e mudanza, No ta tin trastorno y cu a bay cu e inicio di operacionnan te na e momentonan awor aki. Bon, mi ta kere, señor Gruber, ta bon pa nos para ketu cu e mudansa, e proceso di mudansa ta un proceso cu nos a bini ta prepara pa hopi tempo p'e te den detayes y cu e dia ora cu el a yega cu ta un bia den nos bida aki na Kòrsou cu nos ta mak mei un mudansa di un hospital grandi pa un otro hospital pasobra Mi ta kere ku nun hende ku ta na bida awor aki ta bai mak mei e siguiente mudansa pa un hospital nobo. Nos tin ku bisa ku e kosnan a kana realmente bon. Naturalmente durante un dia asina semper bo ta prepará pa ki kualke eventualidat ku pasa, pero nos a traspasá tur pashènt sin ningun problema, nun hende no a muri, Nun hende no a bira mas malu, etcetera, etcetera. Pues mi ta kere ku esei nos mester por ta hopi orguyoso, no nos komo tim, pero komo Kòrsou, ku nos a logra un traspaso asina i nan sin bisa ningun problema serio ku nos tin ku atendé. Awor, naturalmente, na momento ku bo tin un proyekto grandi asina ki nan, henter un hospital di mas ku. 40.000 meter kuadrá, tres piso, grandi, masha hopi aparato, masha hopi hende ku ta traha den dje, mas ku 1000 hende ku ta traha den dje. Nos a bisa promé ku nos muda kaba tantu for di boka di Minister Suzanne Camelia Römer, for di boka di Gilbert Martina komo direktor di transishon, pero mi mes tambe na hopi okashon a splika tende shonnan, bo tin ku tene kuenta i nos ta tene kuenta ku den komienso, sigur e promé lunanan, bo ta bai tin di atendé ku kinderziektes. Dikon? Pasobra bo por tèst tur kos, pero nan tur ta den un tèstfase. Korekto. Ta na e momento ku bo hasi e hospital kompletamente operashonal, ku tur aparato ta traha, ku tur airco ta traha, ku tur computer mester traha, ku tur telefòn mester traha, ku tantu hende ku tin ku bishitá, etsetera, etsetera, esei ta e úniko prueba real ku bo a bisa tur kos ta funshoná na lugá. Anto naturalmente esei no tin nada di ber ku Kòrsou solamente, bo ta bai enkontrá kosnan ku bo tin ku ahustá, kosnan ku bo tin ku mehorá, maske kuantu bo a train e personal ku ta bai pa un kambio grandi di sistema di pèn ku papel te ku siman pasá pa un sistema kompletamente digitalisá. Ta ora ku nan bai kustumbrando den realidat ku e pashènt real nan dilanti, nan tin ku informashon, tin ku informashon den dosié di e pashènt, e ora nan bo ta bai ripará di bèrdat kiko ken a siña pa e por hasiel. Anto tin algu ku nos ta bisa na hulandes, oefening baart kunst. Ta mas por traha ku e sistema, mas por ta sera konosí kuné mas mihó i un dado momento despues di un par di siman, despues di un par di luna, Esei ta bira normal pa bo. Wèl, esei ta e kaso den henter e hospital. Pa e personal tin kambionan hopi grandi. Unu, bo ta bai di sistema di pèn ku papel ku dosieinan di papel pa dosieinan kompletamente elektróniko, ke desir tur kos bo tin ku hinka den e sistema di Healthcare Information Exchange. I tambe bo no por skonde mas, pasobra tur hende por wak ku e dòkter médiko òf e esun ku ta traha trata mester a hinka informashon den a hink'é di bèrdat si òf nò. Ya, pasobra e sistema no ta gaña bo. Korekto. E personal tin ku kustumbrá ku sistemanan nobo di traha. E personal tin ku kustumbrá ku prosesonan nobo, aparatonan nobo, unda kiko ta den e edifisio. Ya, ora ku mi no por haña, ban bisa, un angua, unda mi mester ta pa si mi hañ'ele. Dus ta masha masha hopi kos e personal tin ku bai kustumbrá kuné den e próksimo dianan, simannan, pa bo yega na un, bisa un operashon normalisá ku tur hende a bin ta kustumbrá kon e kosnan ta funshoná. Pero esei ta pa e personal. Pa públiko ku ta bini tambe tin hopi kambio kompará ku lokual nos ta kustumbrá. Un di nan ta ku nos tin un garashi di parker. Bo tin ku yega, bo tin ku parker, bo tin ku hasi uso di lift òf ròltrap òf trapi. Bo mes sa antes bo ta yega na Sint Elisabeth Hospital den e halinan ta kana bo ta kana bai òf bo ta subi trapi. Aki nan tin lift, tin ròltrap, tin trapi, pero tambe bo no tin nòmbernan di afdeling pone den e hal manera bo ta kustumbrá den e gang di Sint Elisabeth Hospital. Bo tin numbernan, dus bo tin rutanan ku bo tin ku sigui, ku ta kosnan pa hopi hende nobo, hendenan ku a bai hospitalnan na Hulanda, na Merka, na Colombia ta konosí kuné kaba, pero esunnan mayoria ku no a hasi esei mester bai kustumbrá ku e sistema di ruta ei. Por ehèmpel, nos no ta bai, nos no tin opname manera nos ta kustumbrá ántes, si nos tin un bali di registrashon. Pues ora bo yega hospital prome bia bo ta bai na e bali di registrashon einan pa bo traha bo karchi nobo di Curaçao Medical Center i riba e karchi ei lo tin bo nòmber, bo bo numbernan di kontakto, tambe bo potrèt, pero tambe un barcode ku bo informashon riba dje. Es kiko esei ta nifiká pa e pashènt? Un siguiente bia ku e bai hospital e no tin ku bai registrá mas pasobra tur informashon ta riba su tarheta. Ta nifiká ku si e tin ku bai serka su spesialista na poli òf e tin ku bai dagopname por ehèmpel, e ta sigui bai e ruta ku e tin ku yega i na ora ku e yega na e bali ei, dus no na opname, e ora e ta mustra su karchi, nan ta kohe su karchi pas'é i nan ta haña tur su informashon. Dus ta kambionan ku públiko tambe tin ku kustumbrá kuné, anto ku ta masha normal ku e promé simannan i asta e promé lunanan, pasobra tur hende ta bai hospital pareu. Korekto, korekto. Ya, por ta aki 3 luna un hende ta bai hospital pa promé bia. Pero pa eseinan tambe nos ta sòru pa nos tin hostesnan ku por guia e personanan den e proseso nobo, pasobra pa nan tambe ta un hospital ku nan no sa unda kiko ta ubiká. I algu ku kisas nos tur tin ku buska un manera tambe di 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 buska informashon, te asta inkluso adelantá pa si akaso bo mester un informashon mañan. Por ehèmpel, mi a haña un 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 app ku tur e numbernan di telefon. Ma faile. Ma faile, mi ta un dia conversando con hende, ah, mañana ta, pero ma delete. Sí. Mañana bo tin mester di un number, bo tin e caba. Que men detallenan chiquito. Sí. Awo e parti, por ejemplo, señor Walier, di lo que quizás no por a bay bon, laga nos pone como un caso, tin algún departamento, por ejemplo, cu no por a cuminsa funciona pa motibo cu algo a bay robes cu un aparato of cu cu e e e maneho di hende cu no por a bin cla cu e e e e dominio di loke nan mester haci. Bo ke mende e situacion actual? Si, si, si. Bon, wak, manera mi ta bisa nan, riba diferente afdeling bo por tin hendenan cu tin ora nan no nan no por drenta den e sistema of algo asina nan, pero p'esey nos tin e sistema di loke nos ta yama super users, cu ta hendenan cu ta bisa tin acceso na mas parti di e sistema digital, anto e nan ku nan por yuda e hendenan òf duna nan akseso òf asta siña nan, mustra nan kon ta traha e sistema. Dus tipo di kasonan asina e nan bo tin, pero e ta kasonan ku ta wòrdu solushoná Pero no no ku niun departamento a keda sin funshoná di loke tabata previsto pa start. Di departamentonan ku mester a funshoná den Curaçao Medical Center, no. Nos a por bisa ku tin niun departamento ku no a funshoná. Mi ta tende for ku aparentemente OK no ta funshoná. Esei no ta bèrdat. OK ta funshoná. No ta asina ku tur sala di OK ta den operashon naturalmente, pero atrobe esei tampoko no ta un kos inusual ku nos no tabata kustumbrá kuné den Sint Elisabeth Hospital, pero gradualmente bo ta bin haña ku eigentlik tur kos ta funshoná manera mester ta. Tin tres departamento ku nos a anunsiá promé ku mudansa ku lo keda temporalmente den Sint Elisabeth Hospital ainda, esei ta departamentonan di katarisatie, cat lab, hendenan ku tin ku dòkter etcetera etcetera. E departamento di interventie radiologie i e di tres departamento ta esun di radioterapia ku ta esunnan ku ta trata pashèntnan ku kanser ku ta bezig ta bestral. Den e kaso di e último tin e aparato den Curaçao Medical Center kaba nobo nobo pero a opta komo ku tin presishon asina grandi di e parti ku bo ta bestral i ku e mashin pa keda bestral e hendenan ku a kuminsá ku nan tratamentu kaba den Sint Elisabeth Hospital pa kaba e proseso einan. Anto nan despues bo ta kuminsá ku hendenan nobo den e aparato nobo ku ta den Curaçao Medical Center. Pa loke trata e parti di Cath Lab, esei e aparato a yega ta bai yega mas leu mas lat ku nos a habri. Anto nos a bisa tende laga e aparato yega trankil. E mester wòrdu validá téknikamente i tambe médikamente. Ora ku tur kos ta traha 100%, e ora einan nos ta aktivá esei tambe den Curaçao Medical Center. Mientras tantu bo tin un ku por bai un par di tempu den Sint Elisabeth Hospital, ta sigui hasi uso di dje. Esei ta e kardiólogonan mes tambe a indiká ku nan ta preferá esei. Dus bo tin tres departamento, e parti di radioterapia, e parti di interventie radiologie i e parti di cath lab, ku ta ubiká den den Sint Elisabeth Hospital, pero ku sí ta bou di maneho i responsabilidat di gerensia di Curaçao Medical Center. Ok, ok. Dus ora bo ta bai pa eseinan tambe bo ta bai gewoon Curaçao Medical Center. Anto nos ta kanda bai ku bo na e departamento ku ta ubiká e orinan den Sint Elisabeth Hospital. Ok, ok. E trámite, por ehèmpel, administrativo, mi ta puntrando kosnan ku mi a yega di tende, paso esei mi ta kere ku tin duda den e komunidat ku ta importante pa nos aklará un tiki. Por ehèmpel, e asunto di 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 si akaso bo tin ku bai atendé algu ainda na Sint Elisabeth Hospital, e e pago ku tin di haber ku ku e servisio ei tur eseinan ta kosnan ku ta ku ta reglá no tin konflikto riba esei por ehèmpel si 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 bo ta hasi paso loke mi ta komprondé di señor Wallé ta ku aunke bo ta bai na e instalashonnan di Santa Elizabeth Hospital bo ta kai bou di CMC Korekto. Ke men no ta asina ku bo bai atendé un pida ku ku Santa Elizabeth oke oke paso mi a tende un un persona bisa ku ku e tabata ku no ta tin sèn presupuestá pa CMC paga Santa Elizabeth Hospital pa e servisionan ku mester a keda duná en lo susesivo ainda pa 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 Sehost. No, bo sa, señor Gruber, m'a traha den hopi proyekto, tantu na Kòrsou komo pafó di Kòrsou. Mi no a tende nunka tantu notisia fabriká manera mi a tende den e proyekto aki. No, esei ta tambe ta un di esunnan ku no ta kuadra ku realidat. Niun pashènt no tin nada di haber for di e momentu di diesinku di novèmber mas ku Sint Elisabeth Hospital. Tur kos ta kai bou di Curaçao Medical Center. I pa bini bèk un ratu riba e loke bo a referí awor na dje na e numbernan di telefòn por ehèmpel, sí nos ta duna hopi informashon na públiko. Pero manera bo tambe sa den un sistema di komunikashon, e otro hende ku ta resipiente tambe mester ta habrí pa haña informashon sí. Korekto. Riba nos wèpsait www punto cmc punto cw, cmc punto cw, Tin hopi informashon ku hendenan por prepará nan mes adelantá promé ku nan bai hospital pa nan tuma informashon riba kon e proseso ta. Nos ta referí esei na hendenan pa bai nos wèpsait, nos ta publiká tambe den korantnan, den entrevistanan asina kinan nos ta duna informashon tambe. Pero nos ta konsiente kon nos pueblo ta. Nos no ta un pueblo manera un pueblo hulandes òf pueblo merikano ku promé ku bo sali kas, Bo ta wak unda bo tin ku bai, prepará bo mes. No, nos ta sali bai Santa Rosa, Germán ta biba na Santa Rosa, nos ta sali bai Santa Rosa, kore kaminda anto ora nos yega Santa Rosa nos ta puntra, Ey, bo por bisa mi unda tal kaya, tal tal kaya ta? Dus nos no tin un kustumber komo pueblo di prepará nos mes promé ku nos hasi algu. Anto den e kaso aki si bo no ke tin krítika riba Curaçao Medical Center pasobra abo no a informá bo mes promé, kaminda tin tur informashon disponibel pa bo, e ora nan bo tin ku wak un ratu den spil si. No kulpa Curaçao Medical Center. Ya, ya. Mi a, den entrevista ku nos a realisá bia pasá, m'a traha un, un, un programa ku tur loke nos a kompilá komo informashon den e rekorido ku señor Wallé a invitá nos i nos mes di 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 Bonochi Kòrsou i diferente otro miembronan di prensa i un dje kosnan ku señor Wallé a splika i ku ami a transmitiele den e den e den e kompilashon ku nos a transmití despues di e bishita kaminda a papia por ehèmpel di e idioma ku e e e anto ma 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 haña diferente remarke riba rednan sosial di personanan ku tabata ekspresá ya sea malkontento o desapunto pa e echo ku e informacion no ta na papiamento, di e borchinan etc. Bo ta kere cu bale la pena pa nos bolbe ratifica cu no ta un fout cu ta deliberadamente por san hacié? Sí, laga bo mi bolbe splica atrobe. E proyecto akinan ta un proyecto cu a dura hopi aña y ta tin diferente instancia cu a traha riba dje. E team cu t'e actualmente t'e ultimo dos aña. I den e proseso einan ya ta un desishon ku a wòrdu tumá promé ku nos tempu dor di esunnan ku tabata responsabel e tempu ei, Sona, Berenschot, etsetera, etsetera, ku lo ta bini dos idioma, anto a skohe e idioma hulandes, mester a bini e idioma hulandes pasobra e sistema di Healthcare Information Exchange ta na hulandes, dus e mester por komuniká ku otro riba esei. Anto e di dos idioma, segun m'a komprondé di hendenan di e tempu ei, a skohe pa ingles pasobra bo ta bai mas leu ku solamente Kòrsou. E tim ku t'ei awor akinan ta konsiderá ku nos tin ku pone un idioma aserka ku ta idioma papiamentu. Dikon? Pasobra e hospital ta na Kòrsou i gran mayoria públiko, pashèntnan ku e ta bai trata, Ta yunan di Kòrsou ku ta papia papiamentu komo idioma. Dus nos a start un proseso riba esei pa nos bai introdusí e bòrchinan aki na papiamentu, pero tambe pensando un tiki mas leu, anto einan bo ta bisa nada no ta pasa por nada, komo kiera ku e tim ku tin awor akinan konsistiendo di mas tantu yudan di Kòrsou tambe, nos a bisa tende radiologie. Of radiology of radiologia na papiamentu ta zona kasi mesun kos. Dus bo ta sali afó eigenlijk ainda si e papiamentu no t'ei. Pero ora nos bisa radiologia tur hende sa kiko ta radiologia? Korekto. Ya? Of tur hende sa kiko ta ginekologia? Anto rinan nos a bai un fase mas leu atrobe komo tim awor akinan, nos ta bisa tende eigenlijk kiko nos ta bisa Ora bo ta bai radiologia, mi ta bai saka potret. Ya? Anto ori nan, nos ta bai pone radiologia of nos ta bai pone potret. Mi ta bai intensive care, ya, kuido intensivo, òf mi ta bai kardiologia. Awor, no ta tur hende sa kiko ta kardiologia. Meskos ku na Hulanda tambe tur hende sa kiko ta kardiologi, òf meskos ku na Merka tambe tur hende sa kiko ta cardiology. Dus si nan nos ta optando por ehèmpel pa papia di kurason. Ya? En bes di bo e pone kardiologia, por ta bo ta pone kurason. En bes di bo pone radiologia, por ta bo ta pone potrèt. Dus ku ta muchu mas kla pa e yu di tera na e manera ku nos ta usa e idioma i bisa identifiká esei. Anto mi ta bisa, no hay mal que por bien no venga, ku awor aki nan tin un tim ku ta pens'é dje forma einan. Nos ta pensando hopi seriamente pa bai na e forma einan. Dus ku bo ta bai hasi algu por ehèmpel ku long, ku bo ta mira pulmon. Korekto. Ya. Ginekologia por ta ta hañamentu di yu, anke ta mas amplio ku esei so, no? Pero asina einan eigenlijk bo ke yega na un sistema ku ta tòg wèl krioyo i ku ta muchu mas kla pa e hende, an, mi ta bai saka potrèt. Aki nan ta departamento di pulmon, aki nan ta departamento di kurason. Dus, ku esei nos ta bezig kuné i mi por garantisa pueblo di Kòrsou pa keda trankil, nos ta bai introdusí papiamentu den e direkshonnan den Curaçao Medical Center. Un tiki pasensia pa nos kabi sali afó. Anto aki poko aña no hende ta wòri mas ku nan no ta tin papiamentu na komienso. Ya. Si nos tin ku duna mas òf ménos un porsentahe di loke ta funshonando aktualmente den nos hospital, kuantu señor Wallé ta konsiderá ku ku ta drai awor aki? Ami ta kere ku mayoria kos ta drai di informashon ku mi tin, dus ami lo duna un rating di 95% di kosnan ku ta drai. Ku tur ta drai 100% atrobe mi ta bisa ta dependé di e personal mes tambe. Aspektonan ban bisa di di telefòn, di sistema digital, komputarisá, etsetera etsetera. No ta tur ora pasobra bo a kuminsá di nobo nan no ta traha 100%. Bo por tin un hospital ta drai shen aña òf dies aña mes i bo por haña bo konfrontá ku un problema di teknologia òf di koriente òf di telefòn. Dus ora bo haña bo ku tipo di kosnan asina nan gewoon bo tin ku solushoná nan. Pa nos, nos ta mira ku hendenan ta kue un muskita hasi un olefante, pero e retonan aki ta retonan realmente chikitu pa nos ku a solushoná retonan muchu mas grandi durante di trayektoria di e proyekto aki. Dus esakinan nos a solushoná nan tambe. Interesante Shonan i interesante pa nos tambe pone den balansa manera mi bisa un rato pasá e kosnan bon ku e kosnan ku kisa no ta 100% òf te asta e kosnan ménos bon ku por sosodé. No tin duda ku ora ku nos ta papia di salud di hende tin un kantidat di detayenan ku mester tene kuenta ku nan i mi ta suponé ku esei a pone tur e loke nos a mira den den e retnan sosial, den televishon, ora ku ta tin e proseso previo na e mudansa, e proseso di transishon i e echo ku mester a want'ele ta tin hende a yega di lesa komentarionan den e retnan sosial ku ta un show pa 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 Bo sa, anto ta interesante pa nos en berdad sa loke ta tumando luga y y e cos di mas importante cu cierto noticia ta crea inquietud den e comunidad, specialmente ora ta trata di salud. Tin hende por ehempel cu a bisa, un persona cu mi conoce cu a bisa cu e ta buscando un manera di e tin cu haña yu e dianan benidero aki, e ta mirando presupuesto afo pasobra nan a bis'ele cu no bay hospital pasobra cos ta, Mi ta bisa, ya, realmente cuanto por costa bay haña un yu afó y y realmente kico ta e nivel di riesgo cu tin si si nos por si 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 e por haña su yu den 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 hospital aki na Corsou. E ta un pregunta cu kisa ta interesante pa nos evalua e nivel di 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 riesgo cu realmente por tin pa nos comunidad por tin e confiansa necesario. Señor Wallé, nos ta bay cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek cu mas. E temporada mas dushi di henter aña a yega atrobe y Bon Preis a prepara bon bon pa desea bo bon Pascu y bon aña cu Bon Preis. Bon nochi Kòrsou, ata nos na Bon Preis na Weto 6. Awe nos kere papia di nos stofnan ku nos a kabi haña den na Bon Preis na Weto 6. Maña tur tur tamaño di stof. Di for di 20 inch, aki bo ta wak esun di 20 inch i e bon ta ku bo ta haya na koló shinish ku ta na moda òf bo koló blanku. Esaki nan tur dos ku nan fòrnu grandi. E bon di tur e stofnan ki ta ku nan ta aanrechthoogte, ke bo ta no bai bek pa bo traha ku bo stof. Despues di 20 inch bo ta haña esakinan ta un tiki mas hanchu. Esakinan ta 24 inch. I men ya kaba bo ta mira ke fòrnu a bira mas hanchu i e ariba tambe a bira mas hanchu. Ke bo ta haña tur esakinan, nan tin lus den fòrnu, tur kos. Nan tin nan termostat di 24 i despues bo ta haña e grandi grandinan. Ke men e kolekshon ta ègt hopi bon pa fin di aña, pa tur kas tin nan stof nèchi nèchi. Esaki ta unu di 30 inch. Ken ya bo ta haña e fòrnu di mas grandi ku tin. Bo ta mira e fòrnu hopi ruim, kompletamente granit paden, seis kandela, ke mi ègt un hende ku ta gusta kushiná. Natural tambe su koló blanku òf su koló shinish. I e bon di nan ta ku nan tur tin nan ora bo a kaba e kushiná bo ta tapa bo glas, bo kushina keda limpi limpi. Esaki ta sende elektronika, e tin su lus, e tin su termostat i tur tin grill. Ke men si bo gusta, tur hende ku gusta hasi bo barbecue, spare ribs òf kita, bo ta pone riba grill hasi bo barbecue. Pasa skohe esun tamaño ku ta bai ku bo kas. Laga nos bisa te un otro be na bon prijs na Weto 6. Ho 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 ho! Bon Pasku shonan na bon prijs! Shalom nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña. E dianan aki ta dianan ku hopi hende ta tuma e desishon di kambia su auto fin di aña òf ta un auto ku ya ta rekerí un kambio òf si tin rasonnan di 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 atkisishon di un auto nobo. Ami ta bisa semper kada hende tin e opshon di tuma desishon ku su konsenshi ta bis'el. Pero un konseho ku semper mi ta duna no tuma niun desishon promé ku djis tira un bisita na e showroom di Auto City. Kombersá ku nos tim di benta i wak e kalidat ku bo por haña, e preis ku bo por haña, pero loke semper mi ta bisa, e deal ku bo por logra ku nan, pasobra nan tin un manera semper di negoshá a base di un benefisio pa kada un di su klientenan. Ta p'esei Auto City ta un tradishon di ekselensia den nos komunidat. I si bosan ta mira e modelnan nobo ku nos a risibí aya na Saliña, tin den e showroom kosnan realmente beyísimo, una beyesa. I tin den e. Den e temponan aki, den e lunanan aki, semper tin e opcion cu bo por haña autonan over year na un prijs sumamente reduci. Ora cu mi ta bisa sumamente ta un diferencia grandi. Pa un auto cero kilometer tin hende cu no ta worry cu si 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 tin 2019 pero e por haña un 2018 na un prijs considerablemente menos, e persona ta bisa ami ta bai. Pero si por bo tin un un Honda por ehempel Honda Accord masha bunita mes na porta y e cos ey ta un beyesa o. Ta deal boso anti ku sinta kombersá i wak ki bo por haña i kon bo por yega na un dje autonan di mas prestigio rònt mundu na e preis mas konveniente pa bo. Auto City, un tradishon di ekselensia den kurason di Saliña. Na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial nos ta bisa semper shonnan ku El Señorial tin no solamente e e tur e planifikashon nesesario pa bo traha bo eskema paso e momento final ta algo ku nos mester tene kuenta kuné. Pasobra hopi biaha, lamentablemente, salú òf kualke sirkunstansia di bida no ta na nos fabor, i si nos tin ku bai for dje mundu akí, hopi biaha nos ta laga nos famia ku yen di doló i kabes ku nan mes no por regla. Òf, si akaso algun persona di nos entorno familiar ta bai repentinamente, e ta haña nos di sorpresa, siendo ku nos por tin tur kos prepará, tur kos bon reglá i semper na un preis ku un modalidat konveniente pa paga. Asina pues ku nos ta rekomendá bo di regla bo asuntunan na tempu i pasa serka e tim di Agencia Funeraria El Señorial, regla bo kosnan na tempu pasobra ta un un kos ku mester ta den bo plan di bida sigur. Na nòmber tambe di Sambil. Aya na Sambil shonnan e dianan aki tin un tin ambiente festivo masha masha grandi mes. Nos ta sende lusnan di Pasku e weekend aki, no lubida, i Arcangela ta duna nos algun detaye di loke ta bai tuma luga. Shonnan, nos ta for di Sambil i manera nos a bisa anteriormente den e programanan anterior ya e aktividat di Pasku a kuminsá. Sin embargo, e aktividat di mas dushi ku Sambil sa presentá tur aña den e temporada aki ta e momento kaminda su su palu di Pasku, su lusnan di Pasku ta keda sendé i nos ta kuminsá sinti mas mas djaserka e feeling di Pasku. Nos ta huntu ku Arcangela pa kòmbersá kuné tokante di algu ku sin bosnan e no tin sentido. Ta bosnan tin ku bin pa hasi e fiesta grandi. Arcangela bonochi, kon bai? German, bonochi, welkom. Danki un bia mas pa ta ei huntu ku nos. Manera pa menshoná, e dia ta yegando. Un dia ku pa nos ta nifiká masha hopi mes. E ta e evento mas sperá di henter aña, e dia ku nos ta inaugurá di manera ofishal nos dekorashon di fin di aña. Kon e ambiente lo bai te aña aki? E ambiente lo ta tremendo. Nos a prepará un show di bèrdat úniko. E ta bai ta den un forma di un musical. E aña aki tambe nos sendementu di lus lo ta diferente na e añanan anterior. Pasobra mi tin ku bisa ku nos palu di Pasku prinsipal lo no ta den food court e aña aki. Nos a kambi'el di lokalidat. Esaki lo ta na nos plaza kaminda nos main stage ta. Tegenover di Mini Mi ku Aldo. I einan nos show ta bai tuma lugá djabièrnè próksimo 22 di novèmber a partir di shetor i mei di anochi. Pues mi ta invitá un i tur pa bini bin wak e show aki pasobra e ta bai ta úniko, e ta bai tin un un totalidat di diferente show musikal, akrobasia, kantante. Mi tin ku bisa úniko. Mi no ke mi no ke divulgá muchu pasobra di bèrdat ku e show ta bai ta ta bai ta una beyesa. Anto mi ta invitá un i tur pa bini. Kòrda no bin mitar di ocho pasobra mitar di ocho en punto nos ta kuminsá i ochor en punto nos ta hasi e countdown di un manera úniko tambe pa asina nos sende e lusnan di Pasku. Wel, Jonan, nos a sigui ku mas na nòmber tambe di Curinde, un organisashon ku ta hiba e nòmber di Kòrsou rònt mundo komo e plataforma mas konbeniente den nos region pa hasi negoshi. Nos Free Zone, tanto na aeropuerto komo den haf i tambe nos Parke Industrial na Brievengat ta fomentá aktividatnan komersial ku sigur ta duna un un push masha masha grandi na nos ekonomia. Ademas ku nos ta krea estrategianan ideal pa hasi aliansanan ku ta semper na benefisio di nos klientenan i di nos komunidat. Curinde. Kombersando ku nos invitado, señor Clifton Wallé, e ta e persona enkargá ku komunikashon di nos hospital nobo, nos Curaçao Medical Center, ku sigur sigur ta tin masha hopi aktividat e dianan aki en konekshon no solamente ku e aktividat normal ku un mudansa ta generá, pero tur e notisianan ku a sali di kual nos a laga un inkietut pendiente promé ku e break komersial di un persona ku tin sierto temor pa konsehonan ku el a haña, konsehonan negativo di haña un yu na na hospital aki na Kòrsou. E ta pensando den kisas haña su yu pafó di Kòrsou. Ki señor Wally ta pensa di esei? Bo sa German, tur hende ta liber pa haña yu na kaminda ku nan ke. En general ta bon pa mi bisa ku ta remarkabel ku aparentemente mayoria hende, òf no mayoria, tin hende a lubidá den ki situashon ban bisa nos servisio hospitalario tabata tei no muchu tempu pasá. Awor aki nan Curaçao Medical Center den su kinderziektesnan di komienso ku ta algu masha normal no solamente pa Kòrsou pero manera mi a bisa kaba Erasmus Medisch Centrum na Rotterdam ku ta muchu mas grandi ku nos tambe a splika nos ku tende e promé lunanan e promé aña nan a tuma pa eliminá tur e kinderziektes-nan i nan. Dus ku por tin nos ta spera ku nan ta bai duna nos un aña, pero fo'i komienso di mudansa nos por garantisá seguridat di e pashènt. Ke desir, e kinderziektes-nan no ta kinderziektes ku ta trese seguridat i bida di e pashènt na peliger. Esei ta un kos tambe ku nos inspektor di salubridat ta riba dje i ta nos ta kontentu ku e ta riba dje pa asina e tene tur hende skèrpi i tambe efektuá su trabou saliendo na bienestar di pueblo di Kòrsou. Awor, si e hende tin miedu pa bai haña yu den Curaçao Medical Center, ta ki miedu e ta tin anto? promé ku Curaçao Medical Center habri. Dikon? Nos tin un hospital nobo. Nos tin ekiponan nobo. E úniko kos ku a keda mesun kos ta e personal di Sint Elisabeth Hospital ku a traspasá bini pa Curaçao Medical Center. Anto na e pregunta ta, ta den e personal ei, ta e úniko kos ku a keda mesun kos, bo no tin fe? Pasobra si bo no tin fe den e personal ei, anto na nos ta papia di un aspekto otro. E ora tin nada di haber ku hospital bieu òf hospital nobo. Ya? I ta bon pa mi trese dilanti tambe, esei ta konta pa públiko, dus nos tin un edifisio nobo, e edifisio ei ta shen bia mas mihó ku esun ku nos tabata tin di Sint Elisabeth Hospital. Nos tin un edifisio ku ekiponan nobo, ku prosesonan nobo, ku tambe ta un adelanto grandi kompará ku Sint Elisabeth Hospital. E úniko kos ku a keda mesun kos ta e personal di Sint Elisabeth Hospital ku a traspasá di un dia diesinku pa e un otro hospital i tin ku brinda e servisio. Dus, si bo tin duda den e hospital, bo no por tin duda den e hospital nobo, bo por tin solamente duda den e personal di hospital, pero ku ta e mesun personal ku tabata sirbi den Sint Elisabeth Hospital ku a bin traha den Curaçao Medical Center awendia. Un personal ku nos a duna eigenlijk un Tesla p'e kore kuné, pero naturalmente bo mester apresiá e Tesla, bo mester apresiá e kondishonnan mas mihó, muchu mas mihó ku bo tabata tin ta laborá den dje. Anto komo yu di Kòrsou ami lo bisa, si nos no ta satisfecho ku lokual nos tin, anto nan nos ta basta un pida malagradesí. Sí, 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 sigur, sigur. Señor Wallé, otro, otro kos importante, eh, ta tin den pasado un diskushon tokante di eh, deseo di espesialistanan di drenta den un otro modalidat di trabou, etcétera, etcétera. Awendia, kon e sistema, kon e relashon di, di, di e, e espesialistanan ku su pashèntnan en relashon ku CMC ta bira? Sí, tin un desishon ku a wòrdu tumá for di gabinete kaminda señora Jacinta Constancia tabata minister di Salubridat, un desishon ku gobièrnu a tuma ku spesialistanan lo tin ku drenta den servisio di hospital. Tin vários spesialista ku a bin traha na Kòrsou despues di e desishon ei ku a drenta tambe den servisio di Sint Elisabeth Hospital e tempu einan i ku naturalmente meskos ku sobrá di personal a pasa over pa Curaçao Medical Center. Sin embargo, tin un grupo di spesialista ku ketu bai ta operá pafó di hospital, pero sí ku lisensia i pèrmit pa funshoná den hospital. E spesialistanan aki tin kòmbersashonnan, deliberashonnan ta tumando lugá ku nan pa nan tambe un dado momento drenta den servisio di Curaçao Medical Center. Dikon? Esei tin diferente bentaha pa e pashènt. Pero tambe ku e spesialista mes tambe den sierto sentido. Pa e pashènt den hospital Curaçao Medical Center e pashènt ta pará sentral. Dus nos no tin, nos no ta bai duda ni kremenchá riba e servisio pa por tin ku duna e pashènt ni tampoko basá riba su seguridat. Na momento ku bo tin spesialistanan den servisio di hospital bo ta bai haña bo ku un situashon kaminda por tin muchu mas interkambio entre multidisiplinanan pa trata un pashènt. Dos, bo ta bai haña bo ku dor ku bo ta bai funshoná muchu mas komo un un organisashon kompletu, kaminda por ehèmpel si ántes tabata operá entre seis or i mehinta pa kuater or di atardi, awor aki nan mirando e salanan di operashon super sofistiká ku bo tin, ku asta profesornan di eksterior, di Hulanda, di di Colombia, di Merka, di Canada, di China na moda di papia, por partisipá den huntu ku nos sirujanonan lokal den operashon di e pashènt. E intenshon ta pa bo laga bo salanan di operashon drai mas largu. Esei ta nifiká por ehèmpel ku un spesialista ta kuminsá traha seis ora i meinta, e ta ba despues di su ocho ora, pero tin un spesialista ku ta kuminsá traha por ehèmpel dos ora i mèrdia i ku ta sigui operá ocho or nuebe or djanochi. E bentaha di esei ta ku bo ta bai operá mas tantu hende riba un dia, esei lo nifiká benefisio pa e durashon ku hendenan tin ku warda na e momentunan aki pa nan haña un tratamentu. Mesun kos ta konta si bo tin e spesialistanan den servisio di hospital. Abo ku ta pone regla komo gerensia di hospital ta bisa tende, mi poli no ta stòp kuater or di atardi, pero mi ta bai ku poli te shet or di anochi por ehèmpel, ku un hende ku ta traha en bes di a pidi liber pa e bai poli, e por bai poli serka su spesialista asta despues di oranan di trabou. Awor esei no ta bai kambia mesora ora kinan, pero si segun tempu ta bai pasa bo ta bai kambia esei. Otro bentaha ku e tin pa e spesialistanan drenta den servisio di hospital, mi ta duna un ehèmpel awor akinan, si bo tin kuater práktika di dòkternan KNO, dus karganta, nanishi, orea, riba nos isla, den tur e práktikanan ei mester tin sierto aparatonan pa nan por sirbi nan pashènt. Pero e aparatonan ei no ta wòrdu usá henter dia ni mitar dia, ta algun ora pa dia, pero un hende Lesa nos komo kolektividat, SVB, Ennia, Guardian, loke nos ku nos ku ta paga prima, tin ku paga pa esei. Dus, mientras tanto ku bo tin kuater dje aparatonan ei, kaminda si bo ta tin tur hende den servisio di hospital por ta bo tin dos i no kuater di e aparatonan ei ku ta wòrdu usá muchu mas efisiente, etcetera, etcetera, etcetera. Dus, komo tal un dado momento den henter e transformashon di salubridat públiko ku nos ta bezig kuné, pasobra mane mi a splika bia pasá den e mesun programa kinan Bonochi Kòrsou, nos ta muchu mas tantu ku diskonstrukshon di un edifisio nobo ku nos ta yama hospital. Henter e transformashon di bo sistema di kuido, kaminda tambe bo tin ku bai pone muchu mas énfasis riba prevenshon i tambe proseso di wellness, ta nifiká ku komo poblashon un dado momento nos ta bai dilanti en bes di sigui bai patras pasobra ku nos tin un pueblo ku ta hopi insalú esei sifrasnan estadistikanan ta proba di tur forma ya nos nos hende kantidat di hende per kapita ku ta dialisá ta un dje den e top sinkunan di mundu un isla chikitu un poblashon chikitu manera nos ta den e top sinku di mundu di esei. E kandidat hendenan ku ta haña atake di kurason, atake selebral, diabétiko, preshon haltu, nos ta den e tòp dies, diesdosnan di mundu. Ke desir, i si bo wak tambe e gastunan di salubridat, por ehèmpel, nos gastunan di salubridat ta 14%, 13 pa 14% di nos produkto nashonal, ku ta tur loke nos ta produsí aki na Kòrsou. Si bo kompar'é ku Colombia, ku ta un poblashon muchu mas grandi ku nos, un un pais muchu mas grandi ku nos, pero si bo kompar'é per kapita òf per porsentahe di bo produkto nashonal, miéntras ku nos tin 13 pa 14% na gastunan di salubridat, na Colombia e ta entre 6 ku 7% di nan produkto nashonal. Esei ta nifiká ku Si bo hasi un komparashon te na ora ku bo no por hasié unu riba unu, ainda tin un diferensia hopi grandi entre e salubridat di e pueblo kolombiano ku nos salubridat. Dus un dado momentu bo tin ku bai hasi un kambio, bo tin ku bai eduká bo pueblo, bo tin ku bai reeduká bo pueblo ku loke nos ta kome, nos manera di biba. Un dado momento e lo tin ku bai kambia pa nos propio benefisio. Sí, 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 sí. E hábito di alimentashon mester sin duda mester kambia a base di un konsientisashon. I e ta kuminsá for di nos mes na kas. Korekto. Pero di otro banda tambe e mi ta kere ku nos lugarnan di horeka tambe tin ku habri e posibilidat. Ami a yega na diferente lugá. Mas ku un okashon, por ehèmpel, i mi ke un plato ekis, pero mi ke ku vegetales, mi di no, aros ku batata so tin. Anto mi ta kere ku mester tin un opshon, sikiera, mas ku ta di paki, ku no ta idea, pero sikiera ku bo tin dos, tres di kos den freezer, ku si un kliente pidi, ya bo ta kuminsá haña e hábito ku bo por kompañ'é, òf kisas bo por kombiné un tiki aros, un tiki vegetal, pero nan ta hinká bo den ku bo mester, ya e mitar mitar ta práktikamente. Obligatorio, anto si nos no tin e oferta ei ku bo tin ku bai un lugá spesífiko, anto e e kos ei no ta no ta pasobra nos tin hopi hende ku pa motibu di trabou etcetera etcetera ta kome riba kaya e ta un e ta un hecho hende ku ta sali trabou lat e trùknan di pan lokual ta sin duda parti di nos di nos folklor komo komunidat e ta algu masha great pero no tin duda ku nos tambe tin e E costumber di basha masha hopi saus riba dje. Si tin seis Kos di saus tur seis mester bai aden. Sí. Anto e ta e ta e ta e ta kisas eksesivo i e parti di mobilis di mobilidat. Sin embargo mi ta sinti ku tin hopi hende ultimamente ta kana mas tantu. E lugarnan adekuá pa kana masha hopi hende. E ta un un rutina ku hopi hende a buska kaminda di di e kanamentu. Kere desir ku nos ta nos ta atendiendo e e e mensahe ta yegando no pero E kantidat di hende komparativamente ku e nivelnan ku señor Wallé a kaba di menshoná, estadístikanan di malesa, kual hopi di nan tin di haber ku sobrepeso, e ta e ta hopi grandi, e ta hopi grandi. Por ehèmpel, djadumingu ta tin un kaminata i mi a sinti falta di hopi hende ta tin e kontenido físiko mes di e kanamentu ku tin un opshon kaminda bo por kana i di mes bo ta yuda un bon kousa. Pero di otro banda tabata hecho cu ta caminata di tata cu yu y y y aunke intencion tabata pa henter famia bay tata cu yu cu mama cu tanta cu tur hende pero mas tanto mama cu yu a bay anto segun loke mi por a mira por ta mi ta robes pero shownan hecho ta cu nos tin cu probecha tur e ocasionnan tur e lugarnan cu tin cu nos por haci algo pa nos move un tiki. E ta yuda, sin duda ku si. E aspekto di prevenshon ta sumamente importante. Señor Wallé, pa nos konkluí nos nos entrevista, un mensahe pa nos komunidat. Kiko ta e kos di mas importante ku CMC tin komo mensahe awor aki? Bon, mi ta kere Kòrsou mester ta orguyoso ku e tin un di e hospitalnan di mas moderno den Karibe, den henter área di Karibe, i tambe e hospital di mas nobo den henter Reino Hulandes. Atrobe, nos tin un hospital ku ami lo bisa sigur un 95% ta drei ya kaba durante di e prome dianan hopi bon. Tin un 5% di kosnan ku nos sa i ku nos a antisipá ku ora bo hasi un mudansa grandi asina kinan, traspaso grandi, bo ta haña bo konfrontá ku nan pa bo atendé ku nan. Pero manera bo ta trese dilanti kaba, pa nos ku ta den e proyekto aki ta retonan chikitu kompará ku e retonan grandi ku nos a yega di surpasá kaba. I den e kaso aki ta na e personal por gran parti tambe pa yuda surpasá e retonan aki. Dikon? Pasobra siña traha ku un sistema ta un responsabilidat tambe di e personal, di kada un hende di dje. Siña kustumbrá ku sistemanan nobo tambe ta un responsabilidat tambe di e personal, e no ta di gerensia so. I pa e públiko tambe mi ke trese dilanti ku tende nos ta bayendo den un sistemanan muchu mas moderno, nos ta konsiente ku ora bo yega bo tin ku kustumbrá den un edifisio nobo. Nos ta duna hopi informashon atrabes di programanan asina kinan, atrabes di publikashonnan den korant, programanan radial. Nos tin un website ku bo por haña hopi informashon riba dje, cmc.cw. Dus fásil pa kòrda, cmc.cw. Kaminda bo por haña informashon riba dje. Mas mihó bo informá bo mes, mas fásil tambe ta bira pa bo operá den e hospital. Nos a sòru tambe pa tin hostessnan pa yuda nos hendenan ora nan ta yega, pasobra nos ta konsiente ku ora bo ta bai hospital no ta un fiesta bo ta bai. Ya, bo ta bai pasobra bo ta sinti bo kurpa malu, ke desir bo ta hanshá, bo tin nèrvio, bo tin doló, etsetera etsetera. Dus hustamente nos tin hendenan pa yuda kalma bo pa bo por haña bo lugá den esei. Pero mi ke pidi tambe kompreshon i pasenshi di públiko. Pasobra e personal tambe ta siñando, tambe ta hañando su drive den e próksimo dianan. Ke desir kosnan por tuma un tiki mas largu promé ku nan yega i a realisá e palabra, e ekspreshonnan hulandes asinan, oefening baart kunst. Ke desir nos tin un hospital nobo, nos tin mag di ta hopi orguyoso di dje, e proseso di mudansa a kana bon. Nos ta konsiente i komo komunidat nos mester ta konsiente. Awor tin dos kos ku bo por hasi pero e ta un eskoho. Sea nos ta sinti nos mes orguyoso di e hospital òf nos ta skohe pa kibra tur loke ku por kibra, tur loke por ta malu na dje na e momentunan aki òf no ta funshoná 100%. E ta keda na kada un di nos ta kua eskoho nos ta hasi. Ami ta hasi un eskoho hopi kla. Mi ta hopi orguyoso di e hospital ku nos a pone akinan, mi ta hopi orguyoso di loke tin pará den otro banda einan i mi ta kere ku e personal di antes Sint Elisabeth Hospital, awe di Curaçao Medical Center, tin un deber pa mustra pueblo ku nos por ofresé un kuido médiko tòp aki na Kòrsou. E edifisio ta state of the art, e aparatonan ta state of the art, nos sa ku nos ta konsiente ku e personal tambe tin ku kana yega e nivel di state of the art pa asina e nivel ku nos ta duna di kuido ta state of the art. Esei ta bai tuma un tiki tempu, pero nos ta bai yega einan si kada un miembro di personal ta dispuesto pa alkansá e nivel ei di duna un servisio state of the art. E disposishon di personal te na e momentonan aki ta bai den e direkshon ei? Mi ta kere ku mayoria di personal semper bo tin hendenan ku ta kana tiki dwars, esei no ta na hospital so, esei ta tur kaminda, esei ta un realidat di Kòrsou, kisas hasta un realidat mundial, pero e mayoria di e hendenan ku ami ta topa kuné ta hendenan ku ta dispuesto pa bai e extra mile pa yega na un nivel kaminda e servisio, e servisio no ta e edifisio ta dun'é, no ta e aparatonan ta dun'é, pero ta e hendenan ta dun'é. I ami ta sinti ku tin mayoria di personal di hospital ku mi ta kana puntra kon ta bayendo ku nan ta bisa mi e ta bai anto nos ta make it happen. Tremendo. Mi ta spera ku en bèrdat loke nos a komentá na diferente okashon durante di e trayekto di espera pa e apertura di hospital ku no wor aki pero for di hopi tempu ku nos tabata komentá semper ban spera ku e maneho tambe lo kambia, e maneho di kuido pasobra e hospital so no ta bai trese kambio si nos no ta dispuesto for di e kabes, for di te hasta nivel di minister pa apoyá desishonnan ku mester tuma te na e trahadó di mas simpel den nos hospital. Pasobra nos ta tin kosnan ku en bèrdat mester a keda reglá i e speransa tabata hustamente ku ku yegada di hospital e kosnan ei lo pasa pa historia, pero tur esei ta dependé si en bèrdat tin un maneho diferente ku por garantisá no solamente un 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 nivel di kuido, pero un nivel di kuido optimal, pasobra nos por, ya nos no tin motibo pa bisa nos tin falta di esaki, nos tin falta di esaya, nos tin personal ku masha hopi eksperiencia, e voluntat mester ta ei pa nos hasi nos máksimo esfuerso pa duna e nivel di kuido ku nos komunidat ta rekerí. E orguyo lo bira dòbel. E hospital pero e orguyo di bisa ami ta parti di e famia ei, ami a logra tal kos awe den e den e tarea ku mi tin komo komo parti di e famia di hospital. I tin un kos ku ta sumamente importante, German, ku ta bin promé ku tur e loke ku bo a bisa einan i ku nos a papia riba dje ratu, bo salú ta bo responsabilidat, si. Korekto. E no ta dje dòkter, e no ta di hospital, E no ta di e minister. Korekto. Bo salú ta bo responsabilidat. Sin duda. Ke desir si bo tin sobrepeso, un ta niun otro hende ta pusha kuminda den bo boka. Si, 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 si. I si bo no ta move, un no ta niun otro hende ta stroba bo di move. Korekto. Dus promé ku bo yega hospital, eigenlijk tin un fase muchu mas importante ta ku kada un di nos, mi ta wak den e kamera, ta responsabel pa bo propio salú. Korekto. E slogan di nos programa di salú ku nos, aunke nos no tene mas den aire e tempunan aki, pero nos tin e kompromiso i awe kisa ta muestra di esei ku nos lo dediká sikiera un programa pa siman te kaminda ku nos por pa nos trata e tópiko di salú den Bon Nochi Kòrsou. I ta p'esei nos ta mantené e slogan bieu ya di di Ban Papia di Salú ku ta Prevenshon ta bo desishon. Sin duda ta bo tin ku disidí. Kon bo ta hasi pa mantené un kurpa, mente saludabel? Señor Wale, danki. Un plaser. Un plaser. Nos ta apresiá bo bishita, nos ta apresiá e informashon ku bo a duna na nos televidentenan i nos ta apresiá bo sintonia tambe i invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou.